Urban, 100. Small, medium size. Mine, urban. Pa-t-shirt, large size. Mine, royal. 100 royal. Royal, 100. Medium, semi-large. Linya, 100 pesos. Linya. Next, red shirt, large size, kasha to. Mine na lang ng red, 100. Red, 100 pesos lang. Mine, red. Urban, Ate Ella. SSD, yours siya. Second mine kayo si Kay sa urban. Knitted na blue. Blue. Meron akong isa. Dami gusto ko urban. Ito yung mga blue ko. Urban.